Tuai Pemegai Menua TYT Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar nerima penemuai basa ari Tuai Komuniti enggau Tuai Raban Bansa Islam Sarawak KMKK di Astana Negeri Sarawak kena hari Tiga. Pejalai nemuai meri basa nya diuluka Pemancha Roshidi Junai enggau 18 pengari KMKK ari bagi menua Kuching Utara. Batang tuju pejalai nemuai meri basa nya ngambi berandau pekara ti nyadi diatu. Dan kita daripada Gabungan Kota Masyarakat Islam Negeri Sarawak, nanti negeri daripada wakil-wakil bahagian seluruh negeri Sarawak yang hadir pada hari itu. Dan apa nama tadi? Bahasa lah nak berjumpa dengan Yang Datuk Utama Tun dan itu tertunai lah permintaan kita nak berjumpa dengan Yang Berhormat Tun. Yang itu yang Datuk Utama Tun. Iya madah munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngatur penemuai basa nya. Ku iya, tuju pejalai nemuai meri basa nya ngambi berandau ke penuduk tuai komuniti negeri Sarawak disebut nyadi mata enggau pending perintah ti gawak siang enggau malam tang bulih allowance mit ari perintah. Dan mudah-mudahan peluang ada berita baguslah daripada pihak kerajaan kepada ketua masyarakat di negeri Sarawak. Ya, saat kita berjumpa dengan Tun ini lah. Respon Tun cukup positif dan Tun mendengar dengan baik keluhan-keluhan kita dan nya pun merasa prihatin juga lah. Saya prihatin dan akan berbincang dengan Yang Berhormat Premier pada masa yang ditentukannya, insyaAllah.